Atine matan iki apa batal apa afdol. Matan iki lho. Afdol. Ya kula ngeten. Nek kula niku batal ketika dilakukan kita. Mboten iki lho, maknane matan sak wadiah iki lho. Nggih kan ingkang niki lho. Apa ilate dilaki jajal. Iki memang kita wain atan iki wae lho. Lah nggih. Awake dhewe nekani niku malih batal. Iki sing nekani imam. Iku malah hoya kok iki. Iki sing nekani imam. Nggih. Lah nggih. Ngeten, misalnya ilate dibuak wis. Konsep hukumnya yang mana? Tetap afdal ini. Kan sebenarnya Nggih, iki matan iki afdol. Ngono lho. Jamaah ngono tok lho konsep hukumnya. Iki. Saiki ilate umpama rasa Justru ketika nanti nggak ada potensi ulama yang membatalkan menganggap itu batal, justru malah padha wae. Padha wae apa? Padha wae oleh melu. Matan iki lho, disimpulin matan iki bagaimana? Atine matan kita ae sik sama kok. umpama ulama iki sepakat sing aran kitab muin iki ora usah nguwahi kalimat wa in ata biha li annahu yaksidu. Iki afdal apa ora? Iki intine megor mamane afdal ora? Afdal infirad. Megor mamane afdal Nggih, makanya kan kalimat kuwi cok sing dadi titik tekane. Alasannya aja dunggane masalah alasannya wis jelas. Wis Lek mukti sesuatu hal yang jelas. Ten niku nekani pas dhewe. Lah, Pas dhewe nekani niku batal. ya makanya kan Wong ngeten. alumku tak terima ngilang lho, Mbak. Loh, iya malah tapi konsep Iya. hukumnya itu loh. Dhisik hukumnya sama kok dhisik ilate. Dia ngeten lho Pak Ipul. Jadi kan awal diomongne apik jamaah kok dhewe. Ya. Nah, ketika kita mengikuti yang juwiza apa jamaah bersertaan dengan imam beda mazhab, itu berarti kan boleh jamaah dengan beda imam. Nah, ketika seperti itu malih apa jenenge masuk tengene afdol Abduliyah, Itu loh. Hukumnya ngono tok kowe juga. Abduliyah nyapa tetap ngomong. Untuk kasus membatalkan itu ketika kita mengikuti indana. Yo. Pak Lukman sik rong trimo milak kaya sing diatur ning Gus Nopal terakhir, sing terakhir lho. Lah niki jelas. Jadi dari Yo ngono, lah yo ngono kuwi. Pak Kang Lukman ngono ndak trimo ketok wis pokok ya. Lah kemudian ketika mengikuti yang juwiza Yo afdol apa? Lah iku ngedupne sing niki wau sing apa afdol. Mestinya Kang Lukman janggal karo jawabane Gus Nopal sing terakhir. Enggak, lah iki wis jelas. Ketika ngangkat sing terakhir kuwi lho, mestinya janggal sampai awal mau kudune. Ora. Lah sama lah jelasin kleru soalé. Lah ora. Lho, urung jelasne kok pranggali ae urung jelasne kok. Urung jelasne. Pak, jenengan wau cuma menjelaskan. Oh, urung jelasne kabeh. Urung jelasne. Wa amin sama atola Urung jelasne tabihi apa, melakon iya. batu ashabina dengan demikian dari itu maka sebagian ulama kita itu membatalkan itu. Iki tak kok ngomongin tak kon ngontren iki matan dhisik ora usah jerone sampean. Men benar. Mestinya ketika dijelaskan oleh Mustafa sih, mestinya sih enggak terima mestine ngono kuwi. Nek diomongi, nek Sing diomongi ngarep karo semburi gak padha. Nah, makanya matan iki muni piye dhisik. Sarah kenel, lek sarah kabeh ngono kuwi. Matan iki lho Sing matan. makane yo, makane. Pokok Makane sapa? Nggih. Berarti diperbolehkan tapi Ngene lho. Diatur yo, diperbolehkan Iya toh. Boleh. Tapi abdolnya itu infirad, ngoten mawon Pak. Enggak usah dikei khilaf bareng nyamuk. Lho sik to aja pranggali lek enek wong jelas entekno sampe utuk lho. Aja dipranggali sik. Niku lho Pak. Kang Ipul ben jelasne sampe utuk. Ben bener. Pranggali ae. Nang abdolnya ini Kang, gentenan. Kang Ipul ben jelasne sampe entek kok lagi roten. Sampe yo domo kesuwen. Oh, iki bahasa naungan iki. Lah tekno piye kaya ngono. Terus kena. Abdol ya infirad. Gitu. Koncone jelasne bah dipranggali rong tutuk. Itu apa? Berarti Abdul itu tetap sah sholatnya gitu. Iya no. Tidak dengan orang yang menganggap beranggapan meyakini itu adalah sebagian adalah sunnah itu boleh gitu. Betul toh.
Terus Yo ndelok-ndelok sik terusane. nggih, makane niku terus Tutuk apa? sik. Sampean lampu roti nah. Lah ngronggo ape nak belas. Hei, moconen matane terus Purotono coba lepas. Kesimpulannya ora ngono. Kok omongnya ngono, arahe beda nek minggu. Oke, jadi Abdul Ifirot kepada imam gitu. Imam yang tidak meyakini sebagian rukun dan tidak meyakini sebagian syarat. Sik to, ben tutuk sik. Mangga. Engko sikapane lak wis tutuk. Malah omong dhewe. Berarti wis rasa kepada imam, kira sendiri. Parip, jangan waca murid ngawon penak bahasa ucap sana subuh bingung. Iki Wacane kuwi langsung. begitu pula jika sang imam tidak meyakini sebagian kewajiban rukun atau syarat sholat. Balik ini. Begitu pula Iki koma-komane kudu genah lho. jika sang imam tidak Kok ngarepe balen ono. meyakini sebagian kewajiban rukun atau syarat sholat. Walaupun imam mengerjakannya, sebab imam menyengaja dengan rukun yang dimaksud itu atau syarat tersebut sebagai Sebuah kesunahan, dan hal itu membatalkan menurut kita madhab Syafi'iyah. Nah, ngono lho, padahal dan itu lek menurut Imam Syafi'i kan membatalkan. Lah, uang sing menurut kita membatalkan ngono kuwi mengke lek ning kita matan iki hasil Abdul sendiri. Upama melok ya ora batal salate. Mbak, saya turun, Mbak. Sini. Nek ora melok berarti batal. Memperhatikan dengan seksama lek enek sing meranggal rong tutuk sikat ae. Pun beres dereng niki. Pun beres dereng niki. Kali ketika dilakukan sendiri Indana. Wis beres apa urung? Wis matane beres apa urung? Paham ora? Nek sendirian ora batal. Sik, wis apa urung? Wis apa urung? Dhewe ra nyakini ade bismillah ku mau suatu kewajiban. Batal apa ora? Lah nek jero ya ora batal. Iki karo imam lho iki garai. Kaitane karo imam. Wes. Wis. Wis. Nah, iku iso khilaf neh terus. Wis terus. Terus piye urung tuntas kok. Urung Iya, tuntas kok wis. terus piye urung Artine tuntas wis kok. iki. Intine gila. Nunggu Kang Ipul rong tuntas iki sik anu. Terus Ipul ora tau tuntas. Entene tuntas Ipul bakal tuntas. Terus Kang, Terus. hei, kuwi mau urung tuntas lho, ngengel lho. Wis. Tuntas kok. Wis. ya. Apa nih sing wis? Wis tak putus khilaf. Apa nih sing kira? Sing khilaf sing murati. Ayo terus. Sing dhuwur ora sing dhuwur. Khilaf kalap. Khilaf. Gila. Karo bak. Au kaunil qalil. Si ngakofe apa? Sajakane sik urung clear nek heh. Balenono neh Pul ben mantep. Qaunil qalili di masjidin utayapone khilu ardihi auma li bani yes takola enggak Iya iya lu enek awal-awal terus itu ae Mas. oh atau adanya Lah iki lek jero iki jamaah yang sedikit di masjid yang diyakini halal Mekah ora iso. bumi masjid tersebut Halal. atau halal diyakini halal harta bangunan masjid tersebut. Gambarane. Hartanya orang yang membangun. Ya, wis gambarane piye? Terangno. Iki mesti enek mukabile iki. Mukabile kudu enek iki, bahasa ini nyiapi iki. Ayo. Ora usah ndelok ya ana mesti kudu enek mukabile iki. Ayo. Remeng-remeng karo ora iki. Ini jelasnya mukabile duduk sholat dhewe lho. Batal. Ngenteni. Sowene. Kosongan kok dakno. Atau Ustaz mana ini loh, Ustaz terjemahannya tuh mau. Iya, maksudnya piye? Yo. Oh, kowe ora paham kok ketoke. Ayo. Sing penting kowe paham kancane soal kabeh iki.
Ayo. Bandingan Ini kalimat sederhana loh jane. Waya bijami kasirin abdolu bijami kolilin lil khobar soe wa makana asaru bahwa habira no Sedang. ilal nawi bingatin Kan kono. Kagian Kang, iki gur teko. Ning anu Pak, nek balik nih hukum asal itu pokok jamaah ini paling apik sing jamaah wah. Saya ini jalan bolo Gus. Saya esek saya ini malah. Ayo ketok arah sinau we. dari tugas si mau dolanan kewa aku nonton-nonton anu iki aku. Ayo Dan. Iya. Atau Jamaah itu lebih utama gitu. mesti ae nanti di kono utama. Ketoknya belum gambar ketok. Belum. Gimana Turunan. Atau kalau boleh saya membantu panjenengan ya. Ya. Ya anu belum ya. Au kaunil qalil di masjidin mutayaqqin silu ardihi au malibanihi, atau keberadaan jamaah yang sedikit di sebuah masjid karena ini mukabilnya adalah jamaah yang banyak. Kan jamaah yang banyak dan yang jamaah yang sedikit orangnya itu lebih utama jamaah banyak kan? Nah, Al-Ghifari jamaah piro? nah, seto. Kok ajake Mampu sholat iki, Mbah. Lah iya piro jamaah? Demikian ini jamaah di tempat yang lebih sedikit itu lebih baik, lebih utama Di tempat yang lebih daripada sedikit. melakukan jamaah di tempat yang banyak makmum banyak jamaahnya, yang ketika itu kita lebih meyakini masjidnya itu lebih halal dan biaya orang yang membangun itu adalah memperoleh hartanya juga memang dari hal perkara yang Tapi lah aku dadi takmir nek sing ngono tak saduki. lho iki nek ati yo tak nek ati yo lha kon niku den yakini berarti iki ora kudu dionekne lek dionekne Saduki. Iki lek kamu akses gak aku iki. nah iki lek sampai dionekne iki nantang berarti nguroki nah niku mutayakone cukup mutayakone jadi ketika seseorang itu akan ada dua tempat jamaah, yang satu besar, yang satu jamaahnya banyak, terus yang satunya lagi jamaahnya sedikit. Niki lek arep milih sing gede ora sing titik, niki pertimbangannya ada. Ya. Mboten pertimbangannya mboten jarak dhisik lek niki. Yo pokok padha cedheke lah. Berarti kata Pak, Secara halal ora. Kowe iki paham tenan ora? paham aku saiki. Ya. Jadi ketentuan justru ketentuan ketika nggih afdholiyah jamaah kepada jamaah yang banyak tadi itu mengecualikan ketika jamaah banyak itu diimami oleh Rafidi atau Fasik. Kok ada Iki kan bandingnya toh. Bahwa saya cuma jamaah banyak. Wis to ayo Kang, terus no sirmu Ngeten piye? Pak Bro. Kita balik di sini. Iku kok baleni rono iku iso hukum. Iki maksudnya masjid wong wirai karo enggak. Lah, Masa sing ora wirai jamaah akeh. Wis afdal sing masjid kiai sing wirai. Ki anake nek kuden wis kuwi. Bahkan jamaah kolin menghitung jamaah juga, ngono lho. Nah, kalau mari contoh Sing ditibari iki ketika Lek sing dhuwur mau Rafidi itu malah justru Wes. Dulu ora usah dibahas dulu. Sing dulu iki persep kuwi. Ini sing dibahas dulu wis neng kaitane padha jamaah ya perbandingane. Engko lek diunggah nang nggon ora beda no Pak. Iki justru ngeten lho. Kok lek kok mblah-mblah tandang mari lek Ora murati. ndang mari. Iki ngene lho wes ngene gampangane ngene. Ngene yo. Masjid enek loro. Sitok masjid lemah gosopan, sitok masjid asli ora gosopan. oh mbon ngoten ngeten. Nggak niku lho sing iki ngeten. Mboten iki lho. Matan itu lho. Namanya matan. Lek gosok kan mangke terlalu jauh tuh. Kalau paringi contoh kalau ini kalau ngomong-ngomong kayak yang Gus Fari. Ning kene iki. Gus Fari Tolong memberikan Mbak, masjid yang tanahnya tidak jelas. Ngono lho. Contohnya sing bangun masjid dengan Kuwi terlalu kasar. Basa ora jelas. Pak Arif arep maringi contoh lho. Kang Ipul moderatornya. Kang Arif lho. terus ngeten. Ngene lho masjid gawe proposal karo. Iki aja mekasan iki mau nemat
anu mroti makan sing lho penak. Nggih, Iya, Pak. iya. Suwen engko. Iya. Ya Pak Arif. Pripun Arif? Halal. Kita melihat dari realita yang ada kemawon, khususnya di Perumnas itu fasum, tanah fasum, fasilitas umum itu kecenderungan digunakan oleh orang Muslim itu didirikan masjid. Sedangkan kemarin itu saya bicara dengan Gus Farid, masjid itu mempunyai ketentuan. Di antaranya adalah tanahnya itu adalah tanah wakaf. Jadi kalau ini dijadikan suatu perbandingan, ketika fasum itu dijadikan masjid dan itu jamaahnya banyak dibandingkan dengan tanah wakaf yang di situ jamaahnya sedikit, berarti lebih utama masjid di tanah wakaf walaupun itu sedikit. Tetap gitu mempertimbangkan sing jamaah sedikit dan Ya pancen yo berapa kuwi kok jelasne. Tapi ora ngono, kuwi siji kasuse lho. Jon sewu lak perkara pasun aja telepon ngene. nggih sing dicontokne Pak Arif nggih pas niki. Ora pas. Niki Enggak pas kuwi. Apa ndak ngerti tanah aja ngomong ngono. Ngapunten. Kasuse wingi soalnya khilaf teng Basu niku antarane keputusane anu karo keputusane Gus Farid benten soalé. Ngoten lho. Kan masjid itu sing penting bangunane wis dadi wis kena diarani masjid. Kan ngoten to? Wingi masih tanahnya bukan tanahnya milik umum kan ngoten. Misale kecuali tanah itu memang larangan digunakan untuk masjid. Kan wingi kesimpulannya lek Basu nang kota kan ngoten. Tapi kenyataannya ketika menggot teng mriku itu juga akhirnya koyo ora diarani masjid. Padahal kan ngoten to. Bangunane botone nyolong karo orang. Ini lebih ke bangunannya, Pak. Ojo perkara tanah apa lah, tanah tanahnya Hilu artihi lho niki. nggih hili artihi wa mali bani. Dan nggih maksudnya yang menjadi foto-foto wakaf ya Pak Punan. Tanah sudah sama-sama wakafnya, cuma bahannya. Yang menjadi apa? Yang jadi pertimbangan. Pertimbangan bahannya bangunan ini. Lah gitu. Kalih tanahnya ya. ya. Sing diambil Pak Arif fasilitas umum urung mesti iki kondi ndak ngerti tapi lah iki bahaya iki blek diwakoke wis jelas. Ngene, iki khilafe mboten teng mriki. ngene lho, tak gawe bandingan Masjid Al Akbar karo Masjid Sunan Ampel ngono tok penak. Aku ra Iki aku podo ndak ruwe iki. Ampel. Soale Enggak, sebenarnya ini sangat sederhana loh sebenarnya. Kawan Pak. Sebenarnya sangat Sebenarnya sederhana. ngomongin pasun ndak ngerti lemah udah. Dekat dan yang jauh masalahnya niku enten masjid pinten. Nyata nih, daripada kejauhan ini kan namun sangat sederhana tuh niki. Sangat sederhana niki. Sangat sederhana niki mengkuatin niki aja nih. Ini saya cerita kondisi di Perumnas Kaulong ya. Di Perumnas itu memang ada satu tempat untuk tempat ibadah dan sekarang didirikan masjid. Ini mungkin tidak dijadikan jadi sumber pembicaraan. Akan tetapi yang dijadikan sumber pembicaraan berkaitan dengan permasalahan yang ada di blok-blok itu yang berupa tanah fasum, fasilitas umum. Biasanya untuk tempat olahraga dan lain sebagainya. Nah itu oleh masyarakat didirikan masjid di situ. Masjid kuwi Didirikan di bangunan berupa masjid. Jamaahnya banyak. Akan tetapi ada di lingkungan itu, katakanlah di blok E itu, di blok E itu juga didirikan masjid. Akan tetapi tanahnya jelas tanah wakaf. Nah, ini tadi akhirnya dijadikan perbandingan. Tanah fasum yang itu tidak jelas diperuntukkan untuk masjid, didirikan masjid, jamaahnya banyak dibanding dengan tanah. Nyuwun sewu Pak Arif gak padha lho piye kasusnya. Niki lah wakaf. Contoh Pak. Enggak, Ngerti aku paham. wakaf tidak menutup kemungkinan ki yo ndak jelas ngono. Niki sing jelas titik tekannya niki tenggene bumine niki napa? Bumine niku halal napa mbotene? Ya anggap ae iki mau Aja ngono. Mungkin konsekuensi hukumnya beda nopo jelas ngene pul. Ambul. Ngene lho, disederhanakan mawon. Dadi moderator ngono terus Kan namung dua atau pertimbangannya. Kehalalannya bumi tersebut kalih napa? Kalih sing setunggale kalih apa jelas-jelas harta sing mbangun iku genah. Nah iki sing pertimbangane namung loro niki bondone bahan bangunan kalih bumine masjid niku.
Ini kan sederhana mawon. Sing sitoke pun jelas bumine masjid halal terus bondo sing dingge bangun ya halal. Lah sing setunggal iki remeng-remeng utawa bahkan malah jelas wis sing bangun blandar tugel umpamane. Lah ngoten niku lho. Kan ngoten tok niku atau diperoleh dari sitok gawe proposal sitok ora. Korupsi terus akhirnya. Lah ngoten kan nggih. Ngoten lho mon disederhanakan ngoten niku sederhana ngoten namun. Niki tasih afdol ingkang jamaah titik tenggene bumi sing genah maton halale daripada jamaah akeh tapi sing tenggene masjid sing urung jelas kehalalane niku. Ngoten tok namungan. Niki kami saya niku Pak Arif, mutayakon niku diyakini oleh pribadi masing-masing niku lho nggih. Jadi ketika kita enggak tahu enggak orang kudu golek iki ya golek ora usah. Kadang-kadang beda kula anggapane kula kali Pak iki beda. Ibu karo bojone ya beda keyakinan. Padha ning keyakinane. Yakin ra. Yakin. Aslinya nggih sederhana banget. Nggih. Terus apa sing baku nih paham sedanten niki nggih. Kan secara sederhana. Pun. Kula tak derek. Kok mboten enten khilafe Pak Ipul. Tak derek matur insyaallah ora khilaf iki kaitan tanah fasum. Saya kebetulan kan ngurusi perumahan kan berpuluh-puluh tahun. Nah, gila. Jadi tanah fasum itu kan dari pengembang diserahkan kepada masyarakat yang membeli perumahan niku. Jelas kalale lah kuwi. 30% dari total tanah itu harus untuk fasum. Fasum itu macam-macam. Gedung olahraga, tempat ibadah, lapangan poli, taman dan lain sebagainya. Termasuk jalan itu ya fasum. Terus hasilnya ya reno-reno. Bukan hasilnya gitu. Jadi ketika tadi Pak Arif mengatakan perbandingannya iki wakaf karo tanah fasum, menurut saya sama. Itu pemberian dari pengembang kok. Terus niku ngeten Mas Joko. Ada kemungkinankah ketika pengembang itu niki ngomongnya ben rodok cedek karo wakaf. Adakah kemungkinan dari pengembang ketika itu ternyata akhirnya tidak dimanfaatkan, akhirnya dijabut lagi oleh pengembang? Enggak bisa, enggak ada. Itu statusnya kan meh pondok kalau wakaf hanya saja kalimatnya tidak wakaf ya, diserahkan kepada perumahan atau ada sertifikatnya itu. Ada sertifikatnya. Diistilahkan. Jadi pemerintah pun nggak bisa menjabut. Itu kan diserahkan ke pemerintah istilah setempat umum namanya fasum, sedangkan istilah kita namanya jenenge wakaf. Hanya gitu. Jadi ngapunten Pak Arif, kalau perbandingannya itu tanah wakaf dengan fasum itu nggak bisa diadu. Sing dibandingne ampel karo masjid akbar. Yang kedua begini, pemanfaatan fasum, tanah fasum itu tergantung dari mayoritas penduduk atau user yang membeli rumah di situ. Lale akeh non muslime ya dadine gereja, duduk masjid kayak itu loh. Berarti ngeten Pak Arif. Nanti kita carikan celah yang lain. Karena di bawah ini ada celah-celah yang lain. Wes ora usah dibahas kuwi. Nggih, ora bakal temu. Niki di bawahnya nanti ada pertimbangan yang lain yang mungkin bisa dijadikan pertimbangan untuk melakoni fadilah sing ndi, ngoten. Iya, terus ngono. Ayo dulu. Au ta'attu li masjidin qaribin au ba'idin minha ayil jamaah bi waibatihi nganhu likaulihi imamahu wa yahdurun nasu bi hudurihi. Atau kosongnya masjid yang dekat ataupun jauh dari jamaah dengan ketidakdatangannya seseorang tersebut karena dia sebagai imam di masjid tersebut, atau kehadiran orang-orang ke situ itu tergantung dengan kehadirannya. Jadi iki wong-wong sing berpengaruh. Kiyaine Pripun Mbak? Nganune contone. Contohnya ini. Contohnya ketika dia tidak hadir di masjid itu maka tidak ada jamaahnya. Akhirnya kosong dari jamaah. Karena apa? Dia sangat berpengaruh di masjid tersebut. Ketika dia tidak datang, orang-orang pun tidak datang ke situ.
karena dia sebagai imam di masjid itu. Maka walaupun kaunuhu qalilun lebih utama daripada dia menghadiri jamaah yang banyak. Berarti yang dipertimbangkan imamnya. Ya, dia karena dia orang berpengaruh. Ribon. Niku omongan kali. Oh, niku berarti niku pasrah misal ketak slim kae. Contohnya tokoh sama Nggih. bareng. Contohnya Pak Kaji Yusuf. Nah, walaupun Bang Idun ini gambarannya nggih kurang kudu cedek. Kori pun Bang Idun. Yo. Jadi umpama dhek nang masjid nang kampunge kurang kangge. Nang kampunge ora kangge katakan. Terus dhek tau ngedekne masjid, tau main jamaah nang rada adoh. Terus kerep Ya aja nemen-nemen kok tak kok neng kok. Ya sing untuk bandingane wis ado-ado lah. amrul haromain lho mbok padake kok. Iya. Haromain itu maksudnya Iya karom. Imam neng kulon tanding perbatasan karo Intan. oke. Niku haromin niku haromain. Haromun. Jadi contohnya momo kasusnya Mbak Jiso. Niku teng masjid dhewe niku ora malah justru tidak pernah ke situ. Kuwi kuwale Pak gawe Seto. Kowe iki malah kowe wis paham kok, Bro. Paham kula. Ya, Ya jam. Pak sini. Seumpame Pak Haji Yusuf niku gadah masjid teng sandinge. Lah ketika Ada masjid yang sandingi itu. umpama kan niku kan jadi contoh. Ya terus. Lah ketika Mbah Haji Yusuf niku kan teng mriku niku mboten hadir kok buyar jamaahe. Ngebot-ngebote Mbah Yai Yusuf niku wau jamaah teng Ar-Rahman niku lebih baik Mbah Yusuf niku wau jamaah teng masjid dhewe sing penting rakyate sing limang biji niku wau di Tapi lek kok ribun, lek Bang Idun. Bang Idun ya diwale kalian. Lah iya aku mengarep nyontokne sing Bang Oh, Idun. nggih sing diwale monggo. Wah, antep. Wah, sing cedek iki wis maklum. Lah iki kan kok ribut sih makane kok nyontok kok Kalau ribut. Bang Idun makanya aku wis muni toh. Jika dia di masjid kampungnya, ini loh. Dia di masjid kampungnya itu ketika hadir dan tidak hadir tidak ada pengaruh. Kemudian dia terbiasa mendirikan di masjid di luar kampungnya. Itu terbiasa iki. Lara terbiasa wong kenal kendi. Wong sing mburi iki lho kacanen. Kapan roh wong jaba menungso roh nang kono ngono lho. Lah kemudian dia ketika tidak hadir di masjid di luar kampungnya, kemudian masjid itu akhirnya menjadi kosong, tidak dijadikan untuk jamaah, maka dia hadir di luar masjidnya sendiri itu lebih utama berjamaah di situ daripada jamaah yang jero nang omahe dhewe. Sing nang omahe dhewe dia tidak berperan dengan hadir dan tidaknya jamaah. Ora berpengaruh. Lah ya ora berperan maksudnya. Iya, jamaahnya. Banyak. Meskipun jamaahnya sedikit itu ya. Karena apa? Kehadirannya sangat berpengaruh dengan adanya isine masjid tegriku sing kosong niku wae. Pripun? Aslimpul. Pun. Asli. Saya perlu paham kok ya Tian. Jenenge Saiful Kilap mau. Kilap, Bu. Pun. Faqalilul jam'i fi dzalika afdalu, maka walaupun seseorang itu sholat di masjid yang seperti itu yang dia sangat yang jamaah orang itu masjid itu tergantung dengan kehadirannya, walaupun nanti jamaahnya itu lebih sedikit daripada jamaah yang di tempat yang lain, maka jamaah yang sedikit itu lebih utama. Terus min kasirihi bi ghairihi bal bahasa ba'duhum annal infiradu bil muta'attali nganis sholati fihi bi ghibatihi afdalu wal hujah khilafuhu. Kemudian fuqaha ya ulama. Bahkan sebagian fuqaha itu membahas sesungguhnya sholat sendiri di tempat di masjid yang kosong tersebut
kosong dari sholat jamaah itu dikarenakan tidak adanya orang yang itu tadi itu lebih utama. Sedangkan kaul aujah itu khilafuhu, maksudnya pripun? Bahkan ketika dia itu kadung mlebu masjid kuno ternyata ora enek makmum. Kan wonten masjidnya Maria. Itu lebih utama walaupun dia boleh makmum ora, dia sholat dhewe kuwi pun andai kan enggak oleh makmum Maria. Itu lebih utama daripada mendatangi jamaah yang jamaahnya banyak. Apa enek? Enten kula nate. Lho nek kutha ora enek. Nang desa pirang-pirang. Pas poso. Nang kutha adan imam gajian kabeh. Nang desa kan enek. Tambah lek nang bintang. Kok bintang? Nang semenge. Nang semenge sejahtera. Begitu kah? Makin, Mat. Daftarnya, Mat. Sahabat Buntal Ar-Rahman dari Rahman. Jadi apa? OB. Jadi EOB. Wal aujah khilafu, tapi menurut kaul yang lebih apa aujah itu kaul yang berpendapat mempunyai lebih kuat wajahnya, lebih di masyhur lah. Lebih aujah itu kaul lebih. Aujah melu tokoh sing ora nek mau ganti malah. Aujah itu menghajati aula. Lagi khilafnya nang sing nang kosong wae. Bahwa nasabata menghajati aula maksudnya ngono. Berarti melu sing wong berpengaruh wae malah berarti. Bahkan aujah itu tetap berarti ya sholat yang masjid rame daripada dewi. Jadi bandingannya dia tokoh penting tenggine suatu masjid gitu. Nah itu tadi ketika dia ternyata ngebut sing niku sing masjid dia tibake nggak enek makmum blas dia sholat sendiri di situ daripada melok jamaah di masjid lain yang ramai itu tetap lebih utama di situ walaupun dia sendiri akhirnya. Sing awal, sing aujahe maksudnya. Lek aujahnya lebih utama jamaah. Wis nyata-nyata nek kula akhire enek wong teko ya mlayu wae. Moro ngene masjid sing rame, ngoten nek kula aujah. Karena apa? Jamaah lebih diutamakan daripada infirad. Sedangkan menurut yang sing jamaah kowe. Nggih. Berarti apik kabeh lho ya. Apik kabeh. Apik kabeh lek ngerti. Sing rapi ora salat. Tapi imame kuwi kok milih sing sepi kuwi jan gegeden gontho. Dah jenengan kuwi imame ngaji Fathul Mu'in Wis, lha kuwi kadung sing wakaf, sing jarian kono sakne ora milih pahala Aduh kontrak lek kono. Berarti lek didelok ngoten niku wau, ketika ada potensi masjid kosong, gurobak kasus kaipul niku penting. Ya Prabu. Ora. Yang pokoknya aku. Apa masjid besar sangat kalau masjid besar sangat. Walau kana imamul qalilu aula bil imamah linahwi ilmin kana al-khuduru indahu aula. Berarti lek ndelok mirai sak piturute golek jamaah ning desa sing apik iki. Kuwi urusane kabupaten kabeh. Allah. Aku roh. Dan jika imamnya jamaah yang sedikit itu lebih utama menjadi imam disebabkan dia afqah, maka hadir di jamaah yang lebih sedikit itu pun juga lebih utama. Ngoten nggih? Tapi kudu linahwi ilmin sing afqahnya di bidang ilminya itu di bidang fikih. Di sini ngoten. Ya naik bener ngono ya. Tapi pas gunan ya. Nggih. Tapi suaranya ora penak ya ora payu. Tapi Kang Wahab enten to niku selain afqah paling terakhir ini ahsanul wajhi. Pokoknya
wis afqah asalul majlis wis. Sing asalul majlis iki ora tau gelem jamaah. Wis Hasanul Wajhi tapi ora tau gawe kopiah. Ya Allah kali ade bilang. Ditambahi anak atsari sujud. Jenggot ra duwe, ya bathuke ra ireng, ra keton wae. Ganteng iki ra kangge ngene. Pertimbangan sing bojone ayu. Oh, apa meneh sing azwat. Wah. Dene lek sing jomblo-jomblo ngene iki, Cek. Wah, bisa-bisa Iki Cek rusak. Tambahin ketik ya. Walau ta'arud al-khusyu'u wal jama'atu fahiya aula kama adbaku alaihi haitsu qalu inna fardhal kifayati afdalu minas sunnah. Dan jika ada pertentangan antara khusyuk dan jamaah, maka yang lebih utama yang disepakati oleh ulama, oleh fuqaha, yaitu fardu kifayah lebih didahulukan daripada yang sunnah, karena hukum khusyuk itu sunnah, sedangkan hukum jamaah itu fardu kifayah. kuwi lah ning ihya ya wajib. Heeh. Sik, ra kuwaten modele. Wafta al-Ghazali, nah iki lho. Wafta al-Ghazali wa tabi'ahu Abul Hasan al-Bakri fi syarhi al-Kabir al-Manhaj bi aulawiyatil infirad liman la yakhsha'u ma'al jamaah fi aktsari sholatihi. Sedangkan Imam Ghazali berfatwa dan itu pun diikuti oleh Abul Hasan al-Bakri di dalam syarah al-Kabir yang mensyarahi kitab Minhaj dengan lebih utamanya sholat sendiri bagi orang yang tidak khusyuk ketika jamaah di kebanyakan sholatnya. Iki mesti wong-wong sing ngalim sing ora pada khusyuk ngeten iki. Mergo apa diimami kae moh. Akhire wah lek sing imami kae ora penak aku malah ora khusyuk. Ya niki penyakit kiai iki jelas. Kok malah dijokne ya kumpul. Wah. Penyakit kiai engko didadekno imam iku ya ora khusyuk maka apa sing imame aku po enak. Lah wis iki ngono dadi makmum ya kudu nyundul dadi imam takabur. Berarti sing luwih apik rakyate ra usah. Ora, sing apik ya ngedekne langgar. Yo ora udan ke pendel. Mendang bae. Orang yang udan yang kepelesan. Ini mau sekaligus aku kan berarti mendapatkan pembelaan. Karena khusyuk itu tidak bisa dipaksakan. Walaupun dengan jalan mendirikan musola sendiri, walaupun berdekatan dengan masjid, khusyuk itu lebih utama karena Imam Ghazali dawuh ngoten. Nah, yang betul kan walaupun saurunge ya gumedhe dhisik. Nah, kula jane dibuli dari sebelum dibuli, saurunge dibuli kudu gumedhe dhisik. Dadi sing bully ben. Jadi gini, saya punya pengalaman Agustus kemarin itu waktu di Pantai Serit. Wah, itu kan ada musolanya kecil. Garapnya musolanya kan terbuka. Aku ki makmum nang cah nom-nom. Lanang nggih sing makmum. Kebetulan enek makmum teko ki cah wedok. Nggih. Ambune parfume Wah. Lah, imam lho bar salat ngecang karo jamaah karo kancane lho. Parfume cahmu apa lho? Aku dadi imam kok lah mambu. Makane aku nambahi sing mau soal imam mau lek cah sombong lek jumlahe bahayane ya ngono. Oh, pertanyaan ngono. Karepe ngeten lho. Pediku. Mambu parfum terus ngisor langsung Allah. Lah cah nom-nom pacaran bareng nggon rekreasi salat jamaah niku kan amar ma'ruf nyambi mungkar. Halo, pacarannya jelas haram. Tapi juga kalau jamaah amar mungkar nyambi ma'ruf. Jadi kan ngamalne pidatone mubalek. Amar sakinah jamaah. Padahal pacaran karep sakinah mawaddah warahmah sih pacaran. Dhewe ora berijabah ngene iki lho, Dik. Ya toh. Amar
murad nahi mungkar. Bila cara midat ngene iki nek anu Dik. Jadi watabik sayyi'atal hasanatah kampuha jamaah. Enggak, wis kok donga niku andalan kok. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Woi jole. Terus nenter. Lah kan nek gur jaluk tok kowe. Lah tu akhir nabi. Lah nek kono dijawab jole ngono. Bon langsung rapat. Enak terus sithik aku mau. Dari kasus itu akhirnya saya punya pikiran musala masjid yang model terbuka begini ini imamannya harus rapet. Opone lek posisine mburine masjid jalan. Baik jalan terabasan atau jalan besar. Mergo bahaya lah imame can nom-nom terus anak wong wedok arep budal buwuh ambune ora usah. Oh, niki anyar berarti. Imam tuwa lah. Mas sewu. Kaya Pak terwatap kene wis Niki ketoke fatwa anyar teko Dewan Tarjeh. Jadi arep nglerokne musala terbuka. Orang erok masukan. Loh, tidak bisa. Justru masjid atau tempat wakaf itu yang terbaik itu tidak bisa dikunci. Karena apa? Itu milik umum. Perkara parfum lebu. Perkara parfum lebu, kuwi urusane sing duwe parfum, sing dosa sing duwe parfum, sing ngambung. Wong jenengane yo aneh kok salat koyo enek parfum gawe masker, basah nenek parfum malah dibuka. Lah niki kan yo sing sasare